Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. ASDC, KSA, JACAS, APHLC, CCU, INC, KSYC chelangpet pen pherangke amei ingni ponsi Sarsing Engleng pen BJP asorkar Tuliram Ronghang asorkar aphan amek jongsit jongsit pen Jilangso arong along kedo arat ahem katharle dam-et aputhak ingtangkring pen kejongpo. Sarsing Engleng pen pherangke amei along pen sodak pen kepachini pon alamthe isi pen isi kejong pon CEM Tuliram Ronghang kachari asorkar, Karbi ahem arit kiphri asorkar, Team Karbi Anglong keja pon Tuliram Ronghang asorkar, Karbi atum kacho-e atharve jangphong ahem arit JCB pen hem kiphri keber pirup keber pirairai asorkar. CEM Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong keja pon BJP asorkar, Karbi akhei ahem arit kiphri, Karbi akhei aphansi Bangladeshi refugee kapamanji pusi Karbi arong aje kedobom ahut Jilangso arong don 60 sose a-Karbi arong kiphri dam kibi kithi saru sarhang pachirujo pachiruhai Karbi ahem arit kiphri katangnak BJP asorkar. Tuliram Ronghang asorkar nangli haladak arong kiphri dam-et ahem arit kimpivek nangji. Lapen tharve jangphong narikol chek inghin anam nangli chipi nangji. Lapen haladak arong a-osomar atum aphan pachirujo pachiruhai a-osomar atum aphan ape ri chenamsi pidam nangji. Lapen ahem arit kiphri pitang ahem puthot kimpi thu nangji. Lapen latum aphan longle phelang puthot kepek akam klempi pon nangji. Kali pulote arnivang Tuliram Ronghang asorkar arnivang kachejengtoi agari amotor derdelo Karbi arat aning kithi aning kipung pen nangli gari motor me kechoji derdelo pusi Sarsing Engleng sodak pen nangpachinilo. Lapen Tuliram Ronghang nangli la-an ajakong kethe lipute aron re pen kedo PGR VGR alongle along kedo pi apot eviction thekthedet. Pi apot Hidibong along kedo Rongkut Uttar Bobil along kedo aron re pen kedo angtan pen kevang atum aphan pi apotsi eviction haihedet. Lahelo ma nangli ingthin kethe. Lahelo ma Karbi arat kachari ponji pu ahos asahos kethe Karbi hijan aphan chehai unchot. Nangli Karbi akhei aphan raikom thekthe lapen Karbi Anglong aboundary ta raikom thekthe pusi neli pini sodak pen pachini ponlo. To tangte Sarsing Engleng pen CEM Tuliram Ronghang aphan sodak pen karbok pon lapen kapachini pon aphuthak labangso alamthe le arju pon ik sinang. News report, Karbi Anglong News Channel. Athe neli kipu-ik ke lahenlo, Tuliram Ronghang asorkar, Karbi ahem kiphri asorkar, Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong asorkar, Karbi atum akacho-e anarikoi atharve ajangphong JCB pen kerot keber piruprup asorkar, Tuliram Ronghang asorkar, BJP asorkar, Team Karbi Anglong asorkar, alangli sorkar abang Karbi Anglong along amatsi Karbi akhei atum aphan refugee kama pamanji pu non Youth Festival dobom ahut Jilangso along rong thom arong don 60 sose Karbi arong osomar kibi kithi aphan pachirujo pachiruhai pahangjo pahanghai ahem kiphri katangnak asorkar Tuliram asorkar. Pini neli labangso amei pen Tuliram Ronghang aphan sodak pen pachini ponlo, nangli patumi patumi dik Jilangso along kiphri pidam-et halaso Karbi atum aphan puthot hem rit nangli kimpi thu nangji, halaso arat atum kalukson akove arong ko-an ma anam nangli chitu nangji, halaso along non kachirujo kachiruhai a-osomar atum aphan ape ari kenampi pen chenglok ahem arit kikimpi akam nangli klem thu nangji, latum aphan longle kepek akam nangli klem nangji. Kali pulo tangte nang Tuliram asorkar non nang la arnivang kachejengtoi nang gari a-convoy along derdelo nang gari a-convoy along Karbi Anglong arat aning kipung amede nang gari bang mecho-i pusi neli pini amei pen nangliphan neli sodak pen pachini ponlo. Lasi Tuliram Ronghang nangli jongsi la-an nang sahos kedo abang, la-an akangtang abang pulo tangte nangli PGR along aron re pen kedo atum aphan pilo nangli non anta eviction thekthedet. Hidibong along kedo, VGR along kedo, ha Rongkut Uttar Borbil along kedo, halahai aron re angtan pen kevang atum aphan cholo nangli pini eviction haihedet ke, lahelo ma nangli kachari angthin kethe, lahelo ma nangli Karbi Anglong kachari ponji pu asahos Karbi akhei along kachepaklang abang ke. Lasi Nangliphan neli pini sodak pen nangliphan pachini ponlo, nangli Karbi akhei aphan ta raikom thekthe, Karbi Anglong a-boundary ta nangli raikom thekthe puke pini amei pen klang pondaklo. Lasi neli kachiningri abang lo, Team Karbi Anglong atum ta pini abangke Karbi ahem si phri thekchot. Angtan pen kevang aron re pen nangkedo Karbi Anglong along kangni huba refugee atum aphan ahem phri thekthe. Karbi Anglong a-boundary ta alang rai thekthe. Lasi lason a-CM abangke lake Karbi arat aphan nangne. Ningkan isi plengdet aphi ta PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen tharle thekthedet pen apot hamphang asong pen pherangke amei kangni pon. Thangthang niphai 20 arni District Press Club of Karbi Anglong asai hem along KSA, KSYC pen PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan katharle asai kedeng derek pen apot Karbi Anglong Autonomous Council, Team Karbi Anglong abitung atum aphan sodak pen kepachini pon. Song, dhorom, party alam chipupepin pen Karbi arat chelangpet pen methang alongri cheraikom nangji pu pen PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle-et nangji pura Karbi arat thurpak pen kachesong par-omphlup lo. Bangso ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame chekroidunsi Thangthang achiklo niphai 20 ningkan 2024 arni song party do-an pen mei ingni ponsi chekroisar pen PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan tharle vekpo pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM lamchak chipilo. Bonta non an ningkan isi pleng-et aphi ta aron re pen longle kacherai atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council authorities pen tharleledet pen apot KSA lapen KSYC atum pen pherangke amei kangni pon. Lasonsi pini Thangthang achiklo niphai 20 ningkan 2025 arni anerlo porphai 2 ra achitim apor pen District Press Club of Karbi Anglong asai hem along pherangke amei ingni ponsi sodak pen Karbi Student Association lapen Karbi Student and Youth Council pen lamthe chepaklangpo. Karbi Anglong Autonomous Council authorities atum alamchak mate aseme ke seme langdang pamandet. Athe PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle vekpo pura kedamtang aningkan Thangthang achiklo niphai 20 ningkan 2024 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alamchak mate aseme ke chepapleng thekthedet ke manghu meme. Bonta Karbi Riso Nimso Arong Aje ning arong kachipi apor ahut abangke Jilangso Karbi Arong along abangke Karbi Anglong Autonomous Council Authority lapen Forest asai kam atum pen damsi tharle dam-et abangke ning duklo pusi pherangke amei pen KSA lapen KSYC atum pen ning duk chepaklangpo. News report, Karbi Anglong News Channel. Pini Thangthang 20 arni helo halabangso chuning aningkan 2024, 20 February ahut helo Arboretum Craft Center along jasemet song hamphang do-an atum aphan sitame Team Karbi Anglong pen pha pen jasemet CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli PGR VGR alongle tharle pu pu labangso alamchak kachipi arni pini helo. Tebon sitame pini arni sitame Karbi Anglong arat theklong krong PGR VGR alongle jasemet Phelangpi Kheroni anparta Gutor Borbil along abangke pini arni sitame katharle ponji asai abangke laga phirlamlo, alamthe sitame ningjedet. Lasi pini abangke jasemet pen abangke laga solangdo Karbi Anglong arat aphan abangke isi kachobai arni bangso sitame abangke hokon. Komatlo kachobai ke pulotangte labangke Team Karbi Anglong si kachobai. Kopi apot pulotangte alangtum 20 February 2024 aningkan ahutsi CEM amenang anghu pensi ningjelo je PGR VGR alongle ke nelitum eviction vekpo pu labangso alamchak kachipi arni lo. Lahelo lasi lapuson jongsi pini Team Karbi Anglong atum Karbi arat aphan chobai bomlang, chongthui bomlang pulotangte pini Karbi Anglong along ke Karbi akhei atumsi kedo adim ave thudetji. Pini langdam lonang song hamphang wan sitame PGR VGR alongle along ke lake aron re pen kedo atum aphansi tharle nangji pusi kipu. Nelitum dak komane komane akhei aphan kelang sila pu kali communal labangso clash kevanji aphan nelitum kabor-i kali, muthe kechokche Aron re along kedo atum aphan tharli nangji pusi latum puchot. Kaprek akhei aphan tung nangji pulo itum kipu kali. Seta halabangso alam chak abangke pini konane alang along jokplung lo por nangmandet. Bisar alam putangte Karbi akhei apharlo kachojor ason nangmandet. Lasi lapuson abang ilitum ke lake pini arni ningduk chepaklanglo, lapen kevangji nang apor sitame lapuson jongsi Team Karbi Anglong atum Karbi akhei aphan, solangdo Karbi arat aphan chobai bomlang, chongthui bomlang pulotangte kevangji lang arni abangke lake alangtum sitame arnam sitame lake diya un-e, lapen solangdo Karbi arat sitame alangtum aphan diya un-e. Lapen labangso a-reply abangke lake Karbi Anglong arideng, Karbi Anglong arat arideng si doji, mo arnisi alangtum sitame labangso abangke chikubir jokjeji. Pini nelitum akemang ke lahelo. Nangtum kechokche mate pini aron re pen kedo atum aphan, PGR VGR along kedo akhei atum aphan tharli non. Nelitum ke kaiketa mi ningje je pini nelitum kachesong atum ke lake Team Karbi Anglong against le kedam kali. Pini komane aphan pehai nang parem nangpo kemang pen nelitum kachesong kali. Nelitum kachesong ke lake ilitum adet, ilitum alongri, ilitum akhei rengdok rengni along, ilitum adet along ke Karbi Anglong penang apot ilitum ke kaprek. Konane Bihar, UP along ke lake Karbi arat ave, Karbi arong ave pusi Karbi Anglong si emahang kethek apot Karbi Anglong si ilitum rengji sita rengpo, thiji sita dak si chipo. Ilitum kedamji adim avelo. Lapotsi ilitum pini ove pharo ove suri aphan sitame isi atovar pejok vanangji pu ajoine si ilitum pini det longri mate longle phelang aphan ilitum kachesong ponchot. Pini CM Tuliram aphan go back taho, kangton kangchi pu taho, lahai hui aphan ilitum ahokpet akemang lapu kali. Ilitum akemang ke ilitum alongle phelang nangpajok pinon, ilitum akhei aphan nangpajok vanpidonon, lalo pulotangte ilitum ke ningjeverlo. Jongsi PGR VGR alongle jongsi nangtum tharli haidet pulotangte pini CM Tuliram Ronghang aphan ke ilitum ke arnam si hok. Seta tharli le tik abang ke lake ilitum ke rat kachesong abang ke lake ington ponlo. Lake epap tame chiroji pusi ilitum matha. Epap chiroji kopi apot pulotangte ladak helo. Ilitum Karbi Anglong emena alongri alongsi ilitum ariso ejang atum bang arideng bang kachenek alongsi ilitum chechang nangkok pulotangte ilitum dak Karbi akhei aman ateng konatsi dolang. Ilitum eman emorjat konatsi dolang. Lasi halabangso ning kipung, halabangso ning ke-oi ta ilitum aning arlo non mat abang kechethap-e. Lasi labang ke ilitum akemang chunche tik abang ke ilitum ke lake sang-e lapen sanglo lapen Team Karbi Anglong atum pini sila pachinilo, nanglitum pini arni helo Karbi solangdo arat aphan kapachobei arni lo 20 February 2024. Pini lethor abang ke lake ningkan isi keplenglo, 20 February 2025 ningkan isi plenglo. Pini ta dharna ta latum klem ponpedet, klem haihedet, labang kopi apot. Karbi akhei aphan chehai unchot kopi apot. Pudam mona festival aroi. Ko-an lone rong aje ahut seta nangtum Jilangso arat aphan ke latum tharli haidet. Pini kopi apot PGR VGR latum tharli haidet. Pini e-ok pini nangtum kopi pusi tharlo. Pini Jilangso along kedo a-Karbi atum ke Karbi kali mante. Mate dak PGR VGR along kedo achohan konanane akur atum kaprek kaprek akhei atum tong pini Ronghang kachetok ma, Terang kachetok ma, Tokbi kachetok ma. Lake ning duk meme alam. Lasi nelitum puji pini Jilangso arat sitame aron radio si kedolo tahai meme seta nangtum asap abang ke munthi chenang lang apotlo. Nangtum Karbi hijan kachinghon abang bang song the chepaklang nang apotlo, nangjilang apotlo. Jongsi nangtum hai, Jilangso along si nangtum eviction haidet pulotangte kopi apot pini PGR VGR along eviction haidet. Hala dak ta aron ri si kedolo ke. Lam chota kalilang, Supreme Court a-verdict ta medang duelo. A-stepping a-Chief Secretary basi bang nanglo repo, nat kona nama, PGR VGR along aron ri kedo atum tharli nangtum bang chetoi repo ke. Pi apot nangtum tharli haidet. Lam chota kali. Pini Team Karbi Anglong a-leader atum si komane kopine forest land along latum do pusitame halabangso alongle along kachetharli hai. Pi lapuson example mo arni si nangklangji. Komane CEM, komane EM atum ke pini forest along sitame mena mena abari bitung ape kachesemar lapuson ta do, ilitum ritarli bom lata. Mo apor ilitum paklangji. Seta pini Jilangso along keduk keboi arat haladak sitame bang rong aje pulotangte, pulotangte ning arong chipi ingtung halabangso kachipi angtung, kangtung apor chiro si pini ahem kipridam, abari kipridam abang ke lake ilitum a-Karbi Anglong Autonomous Council ke Karbi akhei aphan keraiji aphan le pini council kachari kalidet ma pu ilitum arjunini. Karbi aphan kajinso avedet ajoine ta atum pini lapuson klemdet ma pu ta ilitum matha meme. Lasi ning duklo, kevangjilang apor pusitame Team Karbi Anglong atum PGR VGR alongle tharlele tik abang ke lake Karbi akhei aphan kapachobai atum pu sirta abang ke hok ponverji, lapen labangso tharlele Akehai Sonjit Enghi pen pherangke athengno Jilangso arong along eviction aphuthak ning kangsamse chepaklangpo. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Agriculture IB along Thangthang achiklo niphai 20 ningkan 2025 arni akehai Sonjit Enghi pen pherangke athengno Jilangso arong along eviction aphuthak ning kangsamse chepaklangpo. Athepi Jilangso pu adim ke bang keche kebe atum le kedo adim kali. Garo, Adivasi mate inglong aso atumsi kedo. Seta Karbi Anglong Autonomous Council pen hukum kipi ajoksi eviction pondetlo. Bonta arjir dingklui pen rat kachesong PGR VGR along kedo keche kebe akhei aphan pini arni anta phlung haihe mate eviction haihe kopi apotlo pusi karju padopo. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Athak choro nangji apor ateng neli chopha pen nangve apot. Lasi pini office neli hala suang benglong kedam kangtung mate Jilangso along kedam kangtung abangke thang hadak kepho damlok ke lapen hadak ke keche kebe adim pu ta kali, emethang alongri alongsi kachedo damsi hadak don thom pen ta CEM abangke eviction thek ta la mit arupi adim. Ladak ta Kheroni Charali along abangke keche kebe po ane kengsang pu ke-ong. Dak ta eviction thekthe, haladak Jilangso, haladak Karbi rong thom pen kedo atum aphan ta eviction thai. Labang ning duklo, lapen laso non prapjin pen jongsi, haladak jongsi kedo kethak ahem jongsi kimonpe pulote, Karbi Anglong mate la non kachari CEM aphan ta neli pinremlo. Labangsi neli kipu kangtung. Lapen non asonson haladak la border along, Meghalaya border along asonson hadak keche kebe atum nangkepet. Alangli kaningje do. Karbi Anglong along leke chimun sita kekon ave pu. Office ta langlo pulote kekonlo. Longle ke pini chiri isi dampo. Penap penap susilo. So along le chiri ni tham susilo. Labang ning duklo. Ante mina mukti adim abangke eviction amen hedak arleng hean abang, arleng hean abang, kachehai lo, boma la kachenek kachelo pulote. Mo non ephrang kevangji. Lata Karbi Anglong mate la. Laso asong aphan mate pahai lama, rat atum. Nanglitum pahai lama. Laban neli ning dukpik, neli kaita kachinglo, laso ketheklong neli meklang. Neli pu-an ne social media mate neli theklong, Facebook along mate neli theklong seta neli mekri jang, kru mate neli ani simlong kesulok si, neli laso media korte neli aphan neli kesumi lote, lam paklang vekji pu neli, pini apor chelongsi lam paklang. Labang prapjin pen CEM abang, Sir Tuliram Ronghang abang laso, non prapjin pen non neli thom pen, haladak kosonsi lake eviction tang adim abang, dak ahem kim pidam paprap nangji pusi neli ahin pen pulo. Kali pulote nangli non ephrang tini. Nangli kedam hiat sang nangji, nangli hadak chapchi malong, kedamtang 2024, nangli hadak kipudam do Karbi. Pulote ne chinghonpik pulote non Karbi kachinghon angthek lo ma. Karbi kachinghon angthek lo ma isi, ebong do, hadak ini do, phu phi do, sareng sareng, abang hadak hem prikam sudah, lapen alangtum aphan angtum kichunang la, forest atum aphan. Chijinso se bala, chitherak nai ma. Inut Karbi Anglong kachari abang pulote, chijinso nai ne. Alangli ta social media pen theklong ke, alangli ta phone do ke. Ante pini angbong ata alangli haladak kedam. Chatheklong ke na. Ani seta arve pen kedo na, hem ani ave, ya kali. Pulote Karbi hiam bang chelang ko, bang khai bang ani. No sosong char ani long sa election akhai. Alangli nok ingrong choram petha. Alangli hadak kan bang kini bang kini. Neli proktum, neli jat asong ta ave. Neliphan chiklo jon teme neliphan CEM arpu nangpinon. Neli angton akam pachun lap he. Pachun thek neli. Alangli along police force do-i kosonsi chunune deti. Alangli ta chechak pilo ke dak election pu. Ante non son lik son ma ke hai aphan chunlo nangji. Alanglitum PGR, VGR aphan kachesong lo. Sunde aram ta hijak lap ante Diphu along si pilon kachesong. Ante halatum aphan ta nang ta chesong lo melo pupe. Pilo puthu abangke arloso ave adim, arloso ha arong pute longji ma pu abang puthu ke. Ante chesong lo melo nelitum aphan ta nang japun ko pu mante. Non putok ta haladak Meghalaya border aphuthak ta alangli cheklang ama helang. Non abang le nangkepet lo nelitum ta chuhet ta dun lang. Hadak an heya, ko heya, ko he, ante hadak ta chesong ta, avisi bak ta chesong lo, linsong ake hai tu chesong lo pu ma. Labang ning duk pengang. Lasi non le prime teme la nanglitum koson ma kamatha ponji matha ponlo rat atum. Laso akhei aphan mane nanglitum pahai nangnelo. Neli jat asong kali ta neli nanglitum aphan chiningrilo. Neli mekkri jangthu pen nanglitum aphan chingjinso pensi laso media athengno nangpulo. Nanglitum pene nangnelo pahai nangnelo laso sorkar ke. Pathuong na. Komat aphansi ilitum aphan kerai ma. Halatum aphan ilitum ning chetheno na. Labangsi neli pu kangtung. Nening duk pengang. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.